ឥឡូវនេះក៏លើកឡើងអំពីប្រធានបទខាងដើមគឺកម្មហើយនឹងផលនឹងទៅចោះទៅដោយអស់លោកអ្នកអ៊ីស្រាធិបតីសម័យដើមបុនពេលនេះក៏កំពុងតែប្រព្រឹត្តនៅកម្មមួយដែរដែលឲ្យឈ្មោះហៅថាបញ្ញកម្មគឺជាឈ្មោះនៃអំពើល្អដែលយើងបានធ្វើដើម្បីជាសេចក្តីល្អរបស់ខ្លួន ហើយនឹងបង្ហាញអំពីការបង្អោននៅចិត្តទទួលយកនូវគុណរបស់មេត្តាបិតាដែលសូម្បីតែលោកស្លាប់បាត់បង់ជីវិតបាត់រូបកាយអំពីលោកនេះទៅលោកខាងមុខហើយក៏ប៉ុន្មានក៏ប៉ុន្តែគុណរបស់អ្នកមានគុណគឺឋិតនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងជាកូនប្រុសកូនស្រីទាំងគ្រប់គ្នា ចឹងកម្មទាំងអស់នេះគឺប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបញ្ញកម្មពាក្យថាកម្មជាភាសាបាលីយើងសរសេរកមជើងមកមួយទៀតកម្មដែរកដាក់ស្រអំហ្នឹងក៏កម្មដែរណាបាទភាសាខ្មែរយើងមានសតិសសោនិងសតិសនី សតិសសោនឹងគឺសោដូចប៉ុន្តែនៃខុសគ្នាបាទសតិសន័យមានន័យថានៃខុសគ្នាបាទពាក្យទោះបីជាទៅសេដូចគ្នាក៏ដោយក៏មានន័យខុសគ្នាដែរអញ្ចឹងពាក្យថាកម្មជាទ្រឹស្ដីមួយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនា ដែលសរសេរកមើជើងមើមិនអាចទៅសេកដាក់ស្រអំបានទេកដាក់ស្រអំមិនដឹងកម្មកង់កម្មរទេកម្មចដើកម្មម៉ូតូណាបន្តែកម្មនៅក្នុងទីនេះគឺកមើជើងមើដែលយើងអានជាបាលីថាកម្មៈមកអំពីសັບដើមការៈធាតុរមៈបច្ច័យ ប្រែថាអំពើដែលគេធ្វើឬក៏ទង្វើហ្នឹងពាក្យថាកម្មខ្ញុំណាហើយក៏ថាត់នៅក្នុងអព្យាកតៈពាក្យគឺពាក្យកណ្ដាលបន្តបែងចែកទៅល្អទៅអាក្រក់ទេបាទហើយបើយើងយកពាក្យថាកម្មនេះមកភ្ជាប់ជាមួយនឹងសកម្មភាព របស់មនុស្សដែលបញ្ចេញទៅតាមរយៈផ្លូវ3ផ្លូវកាយផ្លូវវាចានិងផ្លូវចិត្តដែលកម្រើកទៅបើសិនជាកម្មនោះកម្រើកតាមរយៈផ្លូវកាយលោកឲ្យឈ្មោះហៅថាកាយកម្មក្នុងកាយកម្មនេះត្រឹស្ដីអប់រំ របស់ពុទ្ធសាសនាយើងមាន3ជាការលួចទ្រព្យឬមិនលួចទ្រព្យការប្រព្រឹត្តសម្លាប់សត្វឬមិនសម្លាប់សត្វប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមឬក៏មិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមប្រព្រឹត្តទៅតាមផ្លូវចិត្តតាមផ្លូវវាចាលោកឲ្យឈ្មោះហៅថាវចីកម្មមាន4 ជាពាក្យកុហករឺពាក្យសច្ចៈជាពាក្យញុះញង់ឬមិនញុះញង់ជាពាក្យចាក់ដោតឬក៏មិនចាក់ដោតនឹងជាពាក្យរួយរាយឥតប្រយោជន៍ឬក៏មិនរួយរាយឥតប្រយោជន៍អាហ្នឹងកម្រើកឬក៏ប្រព្រឹត្តចេញទៅតាមផ្លូវវាចាមួយទៀតភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងផ្លូវចិត្ត លោកឲ្យឈ្មោះហៅថាមនោកម្មមាន3គឺទី1សម្លឹងរំពៃទៅដល់ទោសកំហុសអ្នកដតីឬក៏មិនសម្លឹងរំពៃនៅទោសមួយទៀតគិតអំពីការព្យាបាទអ្នកដតីឬការមិនព្យាបាទនិងគិតខុសគិតត្រូវបាទ អញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងឯងមិនតាន់បែងចែកថាល្អថាអាក្រក់ចំណែកណាជាកម្មណាទេអញ្ចឹងកម្មនេះលោកបែងជា 2
không chấm nai nay cai và cam và chay cam mà nô cam đai bờ bờ tàu nô không cậu sờn nô không ở bờ lọ lốp hao thá cậu sờn là cầm bao bờ bờ tàu nô không ở bờ ở cọ cai ở cọ chết ở cọ vía cha cọ lốp hao thá ạ cậu sờn là cầm chân cam đi đây là o rư ở cọ trâu đam đời bịa thằng đam chia cậu xó là rư ạ cậu xó là chân bàn chân máu tao chia chầm nay nay ông pư đây sầm đây bằng hai tờ đó mà nô dương đây phải tranh sầm cam ở phía cọ thay nè pro cam đi cứ chia tổng bơ chia ông pư đây mà nô dương phơ mình tha riêng sôn mình tha thơ cụ bằng riêng, mình tha thơ chỉ bếp, mình tha nửa dây sắc đây, mình tha nâu mà cả lại hơi kịch. Rứ có mình tha và có bộ bó cả sự cam rứ chuối đôi tê. Ai ta chấm nay nà, đây mình bác con, mình biên biên, tập đoàn nè, tập tây, mình tha khó bởi giói, mình tha dụ chỉ vết, mình tha riêng cay. Rứ gọp nay nay cũng nứt để mình ban kết bon bon biên biên gì gì đó nè ná lốp bầm màu châu nó khá đóng chùm nay nay cũng xoal tổng ạ nhìn nhau mới cầm thơm mục chú ở cha thế nè cầm mong ở tên bị căm bổ ruộng mân bổ ruộng nó sẽ lơ lôi cha cho nè bà tô ấy bà tô ở cha cho hả thầm am đắc nghe thơm hốp tám nè hốp kì cầm mong hà lơ rư prai lơ cha sáp ở cha thèm bà lâu prai ở cha chạy tất ở chớn mau ba chấm nay ná đại bộ prật tư nông ca biệt biên nè đợt tây tàn phâu cai phâu về cha phâu chết núp lô rôn châu tập khó đóng nay ạ khổ xoăn hào thá ạ khổ xoăn là cầm chấm cầm nâng cứ chỉ mùa này ẩm bơ để dương phơ tấu hai miền phò nâu kháng mục bờ miền phò nâu kháng mục bờ cam kháng đam chia cậu xa là cam phò nâu kháng mục chia cậu xa là vị bà tại bờ sân chia cam kháng đam chia ạ cậu xa là cam phò nâu kháng mục có cứ chia ạ cậu xa là vị bà ban nay thả hết kháng đam dạng ná phần hàng chống cứ về dạng nặng cho phần là o rư có ạc rõ đại sẵn rạch châu phi cổ xa đừng ạc rõ xa ni nẹ nà chỉ nẹ cầm nọt chỉ nẹ ai phần hát tê cứ căm nặng ạ cứ căm ạ đây mà nô dương bởi bật ạ khả nông bịa thạc căm nâng vừa miên bụi nở nặng bụi sốc hay nâng bụi tục bụi sốc và ca chênh nhầm phí căm lọ bụi tục và ca chênh nhầm phí căm mặt khó rõ ụ tia hò đôi chì rốc hồi chiên đầy miền ruột chiệt phái miền ruột chiệt lửa vinh miền ruột chiệt hăl miền ruột chiệt chù ất miên là na kê tờ thơ rốc hạ chiết nó ngồi prai pro rô chiết đấy đa âm bà đô bích vì là vinh mau âm bì bùi bò viê đa âm bò viê vì miên mê là vinh đâu năng đâu bảo bảo đâm nơi na cái đôi nhóm anh đâm đâu thmo cái đôi nhóm anh đâm đâu nâng đầy sạch cái đôi đây cua cả đôi, đây là bọt cả đôi, và đầu bích về nơi tá là vì bầu với miên mê phải em bảo vía đôi nâu trong bầu chẳng, phía nâu đây nơi trong bầu nhưng anh ta hậu phải hậu trong bầu nắng phải em ấy trong bầu, à thế, tại nâu phía để dương do ta cọp đây, việc đông mau à nắng chập đầm phải em. Hãy ấy ban chưa về phải em mau về đây không? À thế cứ mau một pí khăn ông trông bao về miền mê phải em bảo viên ở nâng. Vâng.
thanh nào chẳng đây. Nhưng anh phụ hợp của họ thanh nào đây bổng rong dơ tỏ đam đó. Phụ hậu mơ mơ phải em ấy. Phụ hợp thanh nào. À, dơ tỏ cọp nào đây. Đó ban của phụ bay mẹ nhưng anh cắp đồng thanh nào đang hậu mơ phải em ấy. À, phải em thì. Tại nó bê đây vực phụ chênh ca nhưng anh tỏ chặt ca với dơ cùng phụng dơ tỏ tròn hậu tật viên mơ phải em ấy. Hãy cho cả đám mà nà chạm score nó nâng. Đấy nhớ. Ban cho việc em nà chạm score. À thế. Mà bây giờ khăn ông cổ rộp thân áo mà cổ rộp nâng về miền bụi bảo viên, về miền mê bà em bảo viên nâng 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 nhớ mơ. Nì hai cứ chỉ cam phòl. Cam phòl cứ chỉ chấp bạp rồi bỏ thò mà chết. Đây bộ bốt chỉ ông mà chạm này dương bỏ ông trả đâm. Hai bỏ ông trông lơ dược nâu căng hay nâng phần ní. Mốc chỉ trư xa đây áng rồi bỏ Phật Sát Sá. Miền này thà nà nà căn Phật Sát Sá. Đại chấp bà loa đại bất bà cót. Đại trầm trâu trâu tới chưa lơ căng phần. Ba mình chưa lơ căng phần tế. Nẹ nô mình chứ mô tha căn Phật Sát Sá bất bà cót. Sát Sá tổng ốc. Nơ lơ lộp ní. Ất miền cô áng lơ căng phần tế. Thang prom mạnh, nạ na cổ rộp, nạ na bồ chia chùm phuộc prom, bồ chia phương, bồ chia danh xâm lạc sát đầm bay, bồ chia phở prom. Prom tự tu khóc trâu. Thế đấy nhớ mấy, sạp tao dơ tao thàn xù. Nạ na cổ rộp prom đang ở bàn tao thàn prom, tao nâu mùi prom con cháu bỏ prom. Sasana khá tiên. Phở bát phở tử, áo ta châu đo sát sát. Nông hai cổ rốt sát sát nông hai. Cứ bệnh kê kê ta tu bàm. Phi mà nông tổng ọ. Thế đấy, ta tu phòl. Bệnh sát sát khá tiết. Ác an chùm phùa mà nông lộn. Thạc luôn chỉ ai thì tếp ai chùm riêng bát đo mà nông lộn tổng ọ. Sát sát khá tiết. Bâng lơ. Từng cùng kia đầm bay từ liêng từ chùm rê hỏi phần bị bà. Sát sát nà lơ lộp này chở nà. Phần tay mình miên sát sát nà nà muối. Cô là áng chùm muối nâng cam phào tì. Bè bốt chùm ông mà chá nây dương. Và ông bàn trác chùm muối nâng bè hà nón thà. Mà nì là nón. Tật hà cốt. Trác đăng lao anh khá đồng lô. Xùm đánh thua bào sát. Còn ta chỉ ca bằng hai phâu tay bỏ đọc. Phâu na lỏ, phâu na cỏ, phâu na nòa mốc nâu sốc, phâu na nòa mốc, phâu tốc, phâu na chùm rán, phâu na vỉ ni. Ta tha cốt khôn tay bằng hai phâu bỏ bỏ nọ. Tay sầm rách, tờ lơ bục côn mà nẹ. Chiên nẹ bỏ bật tay bỏ nọ. Bục côn na bỏ bật hai. Ta tha cốt mình ai tâu tâu tử tua chùm nuốt. Nẹ nô bàn thế. Nẹ nà thơ, nẹ nô chỉ nẹ thật tốt được luôn ai. Bà cô nà thơ bàm, miên bà nà tới bà chỉ đồng. Phật, đại hội ai có thật thà cốt mình ai tâu thật tốt chùm nô bàn đây. Ất thế nè, nhô mơ bà vọt bà vọt chứ bà ông Ất miên tổ đau ác an thật tốt bàm. Ấm bì bà cô nà thế. Chân hai. Bạn chỉ bỏ ông đa tương kran rủng lực. Bình dôn bằng hai. Đa sát lộp ở dôn là bì rương cam phòl. Hai nâng chứa rớt luôn ai. Đăng ngầm bì sẽ cái đây bật na rồi bỏ. Mà nô dương nâng ấy nhôm ạ. Thế cái đây bật na rồi bỏ mà nô dương cứ ấy. Trong bàn sắp mình chắc nhổ. Mà nhôm nay trong bàn tục là dòng chơi lượt đầy. Thế cái đây bật na rồi bỏ mà nô dương ấy trong bàn sọc. Sọc bùa miền dùa, sọc bùa miền nhiệt, sọc bùa sọc ở phía lỏ, sọc bùa miền trọt, miền sầm bạch. Sọc bùa mình tổ tuôn ca biết biên ẩm phi sầm nạc bộ qua đời tây sọc nông cầm nát để luôn ca miền mà nông miền tây bà. Chẳng bộ qua là trong ba nâu sẽ cái đây sọc thăm á. Trâu tay bộ bật phứ nâu ẩm phơ lỏ đai chỉ bụi này sẽ cái đây sọc. Bộ cực bọn của sọc. Sọc kháu bọn nhà xa ôi chỉ dạo. Ca sầm xong bọn rồi mẹ nó mọc nó sẽ cái đấy. Sọc. Tại bọn bọn cơ là nà.
Phật na nâu sạch đầy sọc tay tâu bà Phật khá nông ẩm bơ ạc rõ. Cái và cam và chay cam và nô cam sọc tay ạc rõ. Bà Phật tâu đó khá nông tốt chả rạch. Rứ có hào tháp bà Phật ẩm bơ ạc rõ. Đòi cái đòi về cha đòi chân. Để dương hào thật tốt chả rạch. Thế đấy nhóm. Chi ác cổ xo là cam. Bà cô nô mình bán nâu sạch đầy sọc lời. Nhân nhôm ấy. ពីព្រោះពាក្យថាបុណ្យហើយបាបហ្នឹងមានផលខុសគ្នាបុណ្យមានផលជាសុខវិបាកគឺសេចក្តីសុខជាផលរបស់បុណ្យរីឯបាបមានទុក្ខវិបាកមានសេចក្តីទុក្ខជាវិបាកជាផលសេចក្តីទុក្ខដែលបាបឲ្យផលនេះកើតនៅទីណាទុក្ខនៅទីណា កើត ក្នុង មនុស្ស បាប ឲ្យ ផល ជា ទុក្ខ ក្នុង មនុស្ស ក្រី ក្រ លំបាក តោក យ៉ាក វេទនា អាយុ ខ្លី ពណ៌ សម្បល អាក្រក់ ខ្វិន ខ្វាក់ ពិការ ពិរា ឆ្កួត លីលា សព គ្រប់ ទាំង អស់ ហ្នឹង មិន ផល បុណ្យ ទេ ផល បាប ទេ ញោម ដែល សត្វ លោក សន្សំ ពី ជាតិ មួយ ទៅ ជាតិ មួយ នៅ ក្នុង សង្សារ វដ្ត នៅ ក្នុង ជាតិ កំណត់ ដែល ខ្លួន កើត ហើយ បើ កើត នៅ ក្នុង នរក រង ទុក្ខ ក្នុង នរក ដោយ ភ្លើង ឆេះ Cát khăn prát rộng tốc nơi prát đòi ọt ở hà rư bò rì phốc tay rộng bò xa mau cực tại tục tại chiêm bò rì phốc tại sạch luôn anh chị đào. Tất cả năng ăn miên tàu bì nà miên bà ăn bà prôm nà bà chun áo tàu chắc này. Cám mụ nà vọ tại tệ lô cầu nấy bà bột xùm đáy chắc này. Sát lô bà prát tàu tàn cám ăn miên nên là tôi bình chia tôi bằng quốc ao dạng ni mũi ao dạng nông mũi ăn tê nhôm nhật nhôm ấy ăn miên là na phải chia tê chẳng bởi nhôm trong ban sóc nhôm thơ thơ bẩn nên là ăn thơ bẩn còn bật thơ na sóc bởi trong ban sóc hay tờ thờ bác hay nhôm cất mất ban sóc màu bì na nít xa chạc thò mà chiên nhôm trong ban phải đồn hố bây giờ phải đặt và đồ hay đặt đám tâu thay toàn tâu nhôm vô phải thân áo vô tờ đám tranh đồn màu bì na ở lâu nữa nhôm trong ban sóc thân áo hố hay tờ đuộc tật giảm bột để miên chiên bái vô mà đốt vô mà rồng ngô vô mà câu vất ở trên tờ chiên sóc thân áo bán đó. Thế nhóm, nhóm trong bàn bắt, hay nhóm thì vô sổ thân áo, vô tàu chùm ranh nó sẽ bắt bàn tàu. Bàn bắt à? À, thế bị bố ấy. Bố khăn ông tức thân áo ọt miên mê bài thế. Khăn ông tức thân áo ọt miên mê bài thế. Bởi trong bàn sổ thấu vô tức thân áo vô tàu rùm ngó. Bởi trong bàn bàl dơ tức xa mốt dơ tức xa mạch trầm ranh bàn cao tức chìm bàl. Trong bàn sốc to tức thơ lọ. Cài dạ cám và chạy cám mà nô cám trư ta lọ. Vô. Mà nô dương. Lọ rư ạ krọt. Ất miên là ná màu vua cầm rạch tề. Vô bốt có Ất miên màu vua thân là ni lọ đòi ni lọ đòi nụ. Trọt xâm bát có màn ách mà vua thầy dương chìa mà nụ lọ bán. Dua sạc phung phua có màn ách mà vua đầm lấy thầy dương chìa mà nụ lọ bán. Kê chmua cất thầy dương. Có màn ách mà vua thầy dương chìa mà nụ lọ bán. Bua xâm bó lọ đấy. Sa tờ lôn á. Có màn ách vua thầy dương chìa mà nụ lọ bán. Vua dương chìa mà nụ lọ bán cứ ẩm bơ lọ. Cái đấy nhỉ? Ông bơ lõ cứ ông bơ căm để dân phơ. Vì lõ. Và bà tơ mình biết biến là đợt tầy. Mình biết biến đó là khuôn ai. Thế nế. Mình thầm lạp sàn. Mình lùi trọt kê. Mình có họ. Mình bọc răng. Mình nhuôn nhung. Mình chê bà tích. Mình bồ bì ạ cọ. Mình kết ạ cọ. Đó là đợt tầy. Mình biết biến. Chính yên đi. Đó là đợt tầy. Miền xa mà tật thệ. Chưa tại khả năng chùm này đây là ồ, miền hết, miền phỏ nè nhau mẹ. Và tôi chắc là bàn máu vô tầm lại dưới thái chiếc.
chia mà nô lọ bán vâng hay là nhôm mà cất vô ấy để cào pi ẩm pơ mà vua tầm lai tham mà nô năng lọ mình lọ bán nhôm à nhật nhôm ấy ơi nhôm pi muối lâu thả mà nô sang càng nghĩa sang mà nô nhôm đại lư pi năng ấy mà nô sang càng nghĩa sang mà nô miền này tham mà nô cư chỉ nặng vơ nâu ẩm bơ cam đai mà nô thơ nô mở sang mà nô năng vinh dương cát bị pua mà đai mau khmer ná lo chiêng ná đây nó nhôm nó xây cả đôi pro cả đôi việc ran để po tập po xây khnề cả pua cả po xây khnề phết năng vật khẩu khnề bắt đầu tại khmer là na cha chiêng na tê sai chiêm po sập bao có ăn miên màu bằng hai thằng lo chiêng mình lo chiêng đây bẻ phốt chi ông mà chạm đây dừng và sốt cha bây giờ tơ và miệt đà máu mình men chẳng đây sẽ bay spawn đấy chia mà nuốt đôi chừng tay hết ấy ban chia bỏ ông khai tơ chia mà nuốt để ở cha kê cổ rút, kê cao, kê krai, kê nhập nháy tên mà nó sẽ lốt tê vô lốt mì rồi lốt rồi hốt đọc prum mà lốt tiết nhôm mà bị ấy nhôm miền đăng ấy nhận nhôm ấy vị chia chạ rả nạ sang pan nào bà ông miền đâu vị chia nâng chạ rả nạ vị chia cứ chấm này đăng chạ rả nạ cứ ca bà bất rả bò bà ông tên khá đông ti chùm bùa mốc tên khá đông ti cầm bằng mốc cứ ẩm bơ rả bò bà ông ăn miền đặc rõi nè thở vô chứ nè chẳng ông pơ nâng chấm này đăng pô cứ bà nhà để chạc lưu nâu ở đây giờ sai chạc thôn nâng á mà thơ ai bà ông áp bì sai bà ông tâu chia bà bốt mùi bà ông đây bà ông cứ chia mà nụ thâm mà đa miền mai miền âu sai chiếm đôi mà nụ miền bạch đông thơm vào mắt đôi dương chẳng tại bàn khai tâu chia kẹp bà côn đồ khổng lốt bà ấy nâng á bà ông chứ mô tha chia bà bốt tại bà ông lùi trọt kê bà ông xâm lạc sát nhôm hào thập bà bốt bàn ấy nhôm cổ rộp vế ạ tê kể đấy nhôm bà ông cát ẩm pi khát tà dạ tà câu lùi đôi chia tà câu sát đây bàn tay bà ông chia bà qua bà bà đạc rõ nhôm cổ rộp vế ạ tê chân xâm khăn cứ ẩm pơ căm căm để dương thơ mà sang dương ấy mà lược dương vậy nhá tà bông lai dương mình đang thả lọ rư ạc rõ tê tay nộp pê để dương thơ lọ mà lược tầm lai dương ai tàu chia mà nó lọ đôi tật ọp chẳng nhật nhôm ấy nhôm tật ọp việc cả ốp nó không đọp mà nè tại bờ sân nhôm tục tờ viên nó không đọp nó việc ban mà có ốp đọp dương ấy ọt tê chẳng vừa to thơm ấy giờ mà ban chọp luôn nó việc lần cả ốp liềm mua về nấu khăn ông an và côn bê đại vừa soi khăn ông an và côn về miền mà soi dương ấy soi dễ dương soi dễ hết cái việc soi soi tờ vi phải không soi tờ vi nấu khăn ông và côn đó nè tay nó bê đại dương tộc ba liềm mua năng dương mà bà lạ luôn soi và côn này cả soi dương ông pơ đôi khi này ông pơ pì ông pơ lõ năng ông pơ cọ nhộp ra bởi ban nè ẩm pơ lõ cứ căm lõ ẩm pơ ạc rõ cứ căm ạc rõ vừa cha ơi tê bị căm dây ta hướng năng khéo bên đó ta mang ăn dây tờ tròn dây na bị lâu tục tê hả mày khám mấy dây na có ăn dây đây tờ ẩm pơ pi năng ạ cron tê chỉ chứ muôn nây ẩm pơ lõ năng ẩm pơ ạc rõ bao bậc quan na chọn bàn khluôn chia mà nu lõ trâu tập của prat phơ lõ đối nè na chọn ở khluôn của ốp trâu từ do tập ốp do mà bánh tại bao bậc quan na tập của prat phơ ẩm pơ ạc rõ à nắng bậc quan nắng còn tới chia mà nu ạc rõ chắc là tới chia mà nu ạc rõ để sai để sát cam để khluôn phơ tớ nâng hai để lâu thà sát lâu của prat tổ tam cam ni nè dây ẩm pi đầm lay thầy thân nâu rư cả thao tiêm đời xa tại cam năng nhôm thầm yên là nam mà sang dương tê đôi dương chân này đồng thơ mò mà đông chân
đom thọ bị đam lấy Quran tại chỉ đom thọ mà mệt buồn trung chẳng chắc. Pe nâu chỉ đom thọ miền Nam tập phai cũng. Tại nâu pe để kế này kì do đom thọ nhóm dương để dây pe anh cốt rồi bóc đom thọ. Bờ sân kì do đom thọ nó ngại bị bây giờ mà đang đầu cầm chỉ đã chẳng đom thọ nắng. Anh cốt rồi bắt đồng thoát bàn trăm ta kì chuẩn lắm lượt tiền hỏi ngày thế này nhóm ta tôi mở vinh ba kì do đồng thoát nâng do tổ chức lạc tâu chia bà phô tổ rút đạn nâu xả lá đạn nâu bà vỉ hi Việt Sơn rồi bắt đồng thoát nâu trâu bàn kì thoát cùng rõ ngày đồng thoát đôi khi đấy thế nhóm do mau bị cả lại anh thầy mùi tế cho hẹt ấy trong cao Việt Sơn khó khăn này. Đông thơ mà đông thì chuẩn hỏi ngay. Đông thơ mà đông tiết kết thoại anh cũng hỏi ngay. Mau một pi ca chân này bật đất. Thế đấy. Đông thơ mà đông thì ọt miên trai thơ ấy ơ mà đặt thơ là ông tế. Đông thơ mà đông thì giờ tôi có sáng chìa bà phật rù. Chẳng dương khuôn dương nóng ốp ở mát đôi đông thơ mà đông. Bởi dương trong ở khuôn dương ấy tôi chia một nụ để kê cổ rụng, để kê cao khai, để kê cao tờ xa, kê dốc chia cổng ru, kê bầu chia. Ất miên đời xa anh cao mau, miệt thông anh cao mau, không thở câu nạ miên anh cao mau, bàn xạ vẹn anh cao mau, riêng bàn vào đây, riêng bàn vào nó ở đây. Ở đây, cứ trâu đăng thả tôi tới anh thơ ẩm tơ là ồ, tớp kê cổ rụng bàn. Thế đấy nhớ, trâu đăng chăng hả, tôi đăng chăng. Bà mình chẳng tế, mình là nát của rốt tế. Nâng khai tao chỉ đồng thơ mò lâu nâng. Đồng thơ mò để kê chuồn là ông lượt tế hỏa ngay ở Việt Sơn này chẳng ạ. Chẳng mà nội dưỡng sẽ cao bị thiệt buồn tế nâng nhôm ná. À thơ mà cả đôi nhôm, cả đôi xây, cả đôi bọc, cả đôi xa. Ta tức đây phương xoay đồng ạ. Chẳng tức đây phương xoay mình bán. Màu bảy nhạt dưỡng, rưu có màu đồng công đồng càng dưỡng. Ở tớ chứ mà nó lỡ rửa cọ bàn tê. À vậy đây sầm khăn cứ cầm đó chia từ đây an đây bật bỏ ăn tay ta sầm đây nó không bật sát sanh dương năng chia chấm này mũi này chấm nửa đây bỏ ăn sầm đây không sát thi tổng bốn đó nãy nhóm cầm mẹ sát thi trâu chưa cầm phò cầm mẹ sát cả ta sát thi trâu chưa thả sát lốp miền cầm chưa được bỏ luôn vi pa cả sát thi trâu chưa lưu phát rộng bọc cầm nâng ta tha cả tạng bố thị sử thi chưa cả trạng đăng rộng bọc bọc bởi nợ đăng bởi miên cầm mẹ sử thi vì bạc cả sử thi cầm mẹ sử cả ta sử thi bị thẳng đào một tế mà chưa bệ thế nhôm nhật nhôm ấy bởi ác miên chưa cầm chưa phát chưa ta sát lộp miên cầm chưa rộng bọc luôn chưa bị bạc rộng bọc cầm để hỏi phát mau dần nay dần nà tế năng cũng chưa prehay mà chưa nè khlong năng ớt đấy nè can quật sa sna mét bận nâu bận lăng bận cầu nó ớt chứ bác lăng bận cầu năng chưa ớt sụp á chưa ớt trăm sệt thi ai ớt chưa lơ cam phơi chưa thông mày. Ôi ta nạt na kì chết tu chết tiê tha rìa say và sọt tích cho tăng thơ phân hệ so đa hổ lốt thơ say cho cái rối tức áo chứ. Nó nhôm nó. Cái đấy phân hệ so phân hệ ở lâu. Ô lưu so ta lục hù na đấy bà cái á. Bà cái môn là cung ôm am. Bà cái bọc prum. Say cho cái bà cái ú tự tự ra. Hãy đọc bên lọc bên đăng mà với anh ấy anh ổn tầm mạng kênh. Ổn tầm mạng kênh nở văn thê hăng. Ba tờ băng xong và rốt tầm mạng bột thê vô khả lý tao tu sao bột thố khả mẹ tao tăng mà mạng. Nhóm bài mà mơ nhóm bài tao đăng tích mơ. Tô hãy ná đại nhóm bà cả rồi nát vừa ai phleng plot hai khả nông bà bốt chìa mẹ chá. Xong bà bốt chìa mẹ chá ọt nâu tù nụ đọc nhóm bà cả rồi nát. Ấy luôn anh để xong tố miền đăng ớt thật luôn anh khẩu ấy à. Ruột ớt mơ dầu. Tố để xong ruột miền lạc hành bay.
Nhôm ấy. Anh ấy bởi ta xa ta xong tô bởi hát công chè sốt ăn ta rụt mốt à. Bởi xong ấy đăng phong. Có mà đánh tích trệt ta nó, tích trốt ta nó lưu sao à na. Tăng luôn bởi bốm ta bởi ta phót áp bì bốm à na. Tăng luôn bởi sạch ra tao tiết á. À na tăng luôn xe à mê trái ta bởi bà tiết á. Hãy đọc bê mà đọc vết ổt tâm mạng kênh nà văn tê hăng ấy cho bởi năng của ổt tố áo ấy đó. Anh nhôm xua ta ruột tổ ớt. Rương ruột mà ruột mà mạch đấm khán lời nhôm. Tổ để xong hai ruột luôn miền lạc hàn bảy tí mũi đâm cầm hô để luôn anh phở. Tí bí prôm tổ tuôn cầm hô. Tí bây xa cha thả lên ai khẩu tiết à năng màn ruột luôn. Hãy bởi thằng ớt tầm mẹ ăn kênh hai trăm mơ ta dơ ghê à ná. Phá ơ ná à tàu nắng ấy đi trăm ruột chứ. Hãy xong nắng mấy kết xong đo mát là lâu nữa. Mày chăm tao đó phê chết sạp ấy nó sống. Mẹ đừng đó chết sạp ấy nó sống. Phê là cha sốt cao và đa ao vô. Mà nâu sạp ở cha lư nâu sốt thò bàn tích tích ở tâu á. Tao dương nằm kia khả mát tâu ta. À cha tao chập ốt tấm ăn kến cho con ọt chữ con lư. Đó ai chết ngọt vậy đấy. Nó bàn tê hà bàn tê bàn tê bàn tê. Chứ bực sao ấy chữ ấy. Sốt cao và đá ấy rồi khó lăng nà tiết. Cái đấy xong tốt đó chật lắm. Hay xong nụ xong mà chỉ vật ấy là bị xong. Bạch xong tốt đấy nhô. Cầm xong ấy. Bởi xong hay ọt riêng phá nè. Ọt tăng chất ọt tổ tu cầm hò phá. Hôm xuống đến lột nai dây hương sợi tật lột nai dây hương chưa cung ôm am tích đó. Đây ở lột tiền. Nhìn nhôm. Nó miên dây mùi ạ. Thao à thma à thma à dây rương tàu. Ôi cái chuan ấy bệnh dạy ai mà trái đào chuan nó. Thế kì thà. Cho lột ấy cổ cháy cháy mấy rương bỏ kê ta. À. Rương bỏ kê mà thầy nhóm anh là can bột sạc sân à. Bởi nhóm anh tàu can sạc sân à dễ xú à thma mạch thá. Bởi tàu can sạc sân à bởi bốt này tàu chưa tập đây tập đây tập bia. Còn bởi tô kê cái bao ban thủ dương bởi lưng ông. Nâng. Bột sạc sân à dương á khám yên chư ấy kào bị cam phá đây. Bởi hả rây bởi cơ tổng ớ. Để lô co sang nâu ba rồi mày. Hãy ban mẹ ban phát chết trong cái đó sắp tới rừng cầm phát năng. Bởi phút châm này. Để lô ban tra chia bởi phút ọt miên tọc đào xong ba rồi mày. Mình bình là nà mau tí. Cứ cậu sao đây chỉ chung môn nơi ba rồi mày. Để lô ban co sang. Hãy cầm nâng phát này ai. Coi chết đầm nào rồi bỏ sát. Ban sốc rừng ban tốc. Có phút tới rừng cầm phát. Bọn trông tra chờ mùi, nâng bị khâu tầng lai thầm mình đi, bị khâu tầng lai. Sát lột để chậu tay em bị lột đi, ban tàu can sọ cả tay xua tê với lột. Rư gọt lẹ tàu can, à ba giờ phung tụ cả tay vị này bát. Mình men bùa sạp khá đông ở dụ tách rư ở dụ trào hình tê. Mình đi bị khâu tầng lai, sát lột để tàu can sọ cả tay rư tụ cả tay đi. Cứ bùa tài căm để luôn bàn thơ. Ở miền căm bàn thơ ấy là nhũ mà. Nhôm ở miền cầm bản thơ đấy cầm khuôn thơ khuôn dương nâng nè bật thơ lọ đòi cai đòi về cha đòi chất ẩm bơ cầm để dương thơ nòm dương tập can sọc cả tay ai nâng bật bật tập tam cầm thì đại khái đấy cầm mẹ sợ cao mà hết cầm mà tia gì tố cầm mà dồn ní cầm mà bòn thú cầm mẹ bà đệ xạ rả ná, dăng cầm măng cà đệ xà mi. Còn là già nàng vế, ta bà càng vế, ta sẽ tìa dìa tốt bà vế xà mi. Mà anh miền cầm chìa cầm nào hơn. Thế đấy nhớ mẹ. Cầm mẹ xà cao mẹ, miền cầm chìa đọc luôn. Ban nay thả, à vây tập ốc mần mê, chìa đọc luôn. Giờ ngọt tao chào, dùa xạ trọc xâm bát tôn ở tì xạ nhiệt. Tại cầm chìa đọc dương thở trăm chứ ạ. À vậy đại chưa được bỏ chuộc tam dương chỉ nách chứ. Tiền nơi ruột tiền sạp tâu đi.
cứ cam chia rồi bọc luôn này cam mà sao còn vậy cam mà tia diệt tô miền cam chia tia diệt bịa thật tia diệt nè tổ tua nô mò đọ mà chẳng nhóm ủ tia họ thả dương chia tia diệt nay tổ câu đó này chẳng opi mà đai opi ở bốc trop sầm bắt rồi bọc quất lẹ mà lơ dương chẳng giang na cam để dương bàn thờ hái ăn miên và ăn và prom na mà vô mà tổ tua phal cam đang chuẩn nuôi dương tới cứ dương chia tia diệt nay cam là ai nhôm vô lẽ cam mà vô ni miền cam chia cẩm na hơn cao mà nô cao tê và đa cao tâu nổ ruộng cao tâu prai cao tâu ở sau đó cái cao tâu đây để chán ăn miên là na chập nhóc chập bỏ tê cứ cam để dương bàn sáng nòm tâu bờ sân chia mà cao mà nô cậu sao là cam nòm rồi cao tê và đa và ăn và prom cậu sao là cam nòm bờ cao tâu nổ ruộng bắt ở sau cái đây để chán ạ có sao là cảm nòm ạ có sao nụ bệnh chai tổ tam cẩm lăng này cảm bờ nền nâng thơ ạ có đòi cái về cha chất bù ruột tô xạ nòm mộc tô xạ chỉ hết tổ cao ớt nổ ruột nhật nhôm ấy nền nà thơ ạ có đòi cái đòi về cha đòi chất bù ruột lô phẹ chỉ hết tổ cao ớt bệnh bờ nền nà thơ ạ có đòi cái về cha chất đòi miên mô hại chỉ hết tàu cát ở sau đó cái cát đề để chan sao miền pu chậm ta cái này nhật nhôm cam mang bị chèng miền cam chỉ pu ấy dương chạy cho sát lô tàu cát ở ruộng cát prai cát cát mấy cát ở xa ấy ấy rung tàu tràn tàu bồng hầu tàu thọ cam bỏ cam về miền pu bảo huy ở chắc là nhầm anh ai tàu tham mày đam đôn để dương đắng mà cọp nồng đấy à bởi vì miền pu đồn nồng nắng hay nhom anh trong ao play thằng lơ thao mày cá hay mình men à play cọp đây nó vừa rút tập play nó lơ thế nó nhổ men thế nhật nhom anh đang dương trâu vô lẹ cả nạ bọt thom mà chết nằng lẹ cả nạ rồi bọt cam phal à lo nhom tham mà play tầng thề nó lơ đau nó nghe chỉ play rút thì đầy tao rư cả mày ồ, phai rốt bị đáy tôi tranh phai lỡ miền này tha về miền pu khẳng nào à phai lỡ mình mến chỉ à phai cọp đáy cả bị đọp cho nam môn thế à phai cọp đáy mình mến rút tôi phai nào lỡ tiệt thế à phai cọp đáy về rồi lý bắt tay về môn rồi lý tớ về ban còn có hai cứ ban tớ chỉ pu chỉ mình đô rồi chỉ đám để miền mê càng có đóng cứ pu đầu bụi năng ai người thơ ở miền cá thơ ở miền phai chắc nghe cam pho để dân thơ ở ngay đó nghe nhau mày ruột đâu ở ngay đó nghe thơ tam ở dạ cai tam ở dạ vi cha tam ở dạ chất phù hộ ngay ăn miên ấy khéo biết năng nghe phò dạ miên từ cai về cha chất đá miền bay sờ đây miền buồn dục làng đầy buồn miền bay tiền đà miền bay đó vua dưới cao bị đê hay đá miền ấy tiệt rồi ngay tranh rồi đó bơ mình tam cái tam về trả bơ mình tam về trả tam chật tam cái rồi si thơ cách càng nghe say tam về trả để dây sẽ đây tranh tới tam chất cẩm nứt cất tai bờ sân chỉ không là ó à nó bồn trầu tai bờ chỉ không chậm nay là có bà trầu chẳng ban chỉ sát miền tàu cát xua tê và lúc năng tàu cát nở rụ prai đắp tranh vì năng tơ tới nhổ mấy cái hao thật than cả đà lắm than cả đà lắm than vừa mở cam chạy cam cái đấy nè chạy xua nở biến hay nở chạy xua tê và lúc hay đang chạy nở rụ prai nè thầu đâm than cả đà năng than chắc mẹ đại dương thầu sửa mẹ chất đó ô về miền pui pi khẳng đau chẳng ban chỉ miền cầm nát này sát đang được xem xình nè nay nhôm nè sát nở ruộng sát prai cao tranh cho bị đang tàu dương ruộng đâu họ ngày hay rương thả để con nôi trong cả na sạp tàu đang tàu cao đâu na để con tha mơ rứa cả nhôm la mai âu cả na tàu cao đâu na xuống lốp lốp mệt đắp bầm đang tàu con đang phơi ai khạc phỏng tộc cát nơi na ti na nhôm mặt trăm bạch mưa cao để nhôm mưa về ruột pê nè cổ pông nâu ruột thơm pê cắm mẹ mưa pê nắng mặt nắng bà pê nâu ruột bà prất phơ tay pê ba
Tâm lạp ta sát lùi thọp kê kênh và vanh kê lụa đô xây xây nâng bao prah kê của họ kê để dê bia của họ hay ruột nâu nhục nhông kê nẹ chất thang át miên thấu kê tê kêu kê sĩ chạy mà cung lên chê kê mà bất ngày toàn ấy hay đập bê sạp tớ ấy ạ thơm à thật tớ thẳng xua cá đó ruột nâu vọt đai chô xăl đai sông tiên đai oi lô bân đai đạp bát lô của thân đai hai bán xa bóng vui chô vọt phong mà ngay bộ ta cả đàn bỏ lọt ta một cái với oi tớ thử mấy ở lâu đó à hay sạp tớ tớ xua khơi này à thơm à ở tì hò mùi nhôm ấy nít ở trái đấy là oi tê hướng căng ở tì hò thả đàm chơ nâng vượt tê tổ thơ bông hay nhôm do à na do tộc cặn nhôm tha mớ tớ bờ đàm đàm đôn nâng vượt tê tổ thơ bông hai pê để đạch cô nhôm tha mớ vượt tàu trường ấy còn dây hướng tiền dừng dây ta tùm nô rồi bọc đàm đôn mới bờ vượt tê tổ thơ bông hai ấy dừng cặn cô mới vượt đạch vượt đùa rồi nè đưa tới bầu nâng ông bơ căm rồi bao dương bê nâu ruột bà vì nâu ta chờ muối nâng bơ à có ai hay ôi ta thả bê xa lạp ta thả xua mày cá ợt nhô à văng xa rau tiền bà tô đâm khá ba cho con ông chương làng lơ à nhô công an à cha dù kì à bê chất sạp nâng tàu hào và cha mau vô mà thôi chất đau lòng tàu thản xua. Ê tàu ná cha, đã tàu ná tàu tư nó tàu khang của Pù Phnom Prasa Mai ấy. Đã sai, tròn sai đó. Ê thôi chất đau thiền chê chó. Đã ở lòng tàu thản xua. Mẹn tế à cha mau toàn phong quật nó thật lạc nó rụ bạc đấy nè. Chậu tế nâng bà đẹp xoan thích á. Mà phê tế nhô mà cha nó tế nó. Ai nhà này ngọc tăng cả đà giúp bà nói ai cha mà thơ chất lư nói mà toán nè. Mẹ ngọt nhổ. Ngọc vẹt cả đà giúp. Ai cha chất lư cho bà con trao cái tâm đắng cái tọt đà hải răng cớt. Ai cha mà đà lá ra thiền chê à ra sai mà bắt. Thiền chê mà thơ đã đau chơ bê bốc đặt bà một nay chứ. Đó cái xua đạt ấy, nó đạo ấy nè, xa lạp nó làm cho thàn xua để chăm vào bờ nâu mà lạp ta sát. Xa lạp trăm đăng khá bà là nam, đăng cả tôi na thô a à, khá miên chê mà mát tiên đá là ai phong. À cha anh dây thô tu miên, priên bà đau hướng bạp nó bồn mọt hay bịp mọt đã cha đi. Ô anh mình ta chưa thấy à cha ấy nhớ thơ bọn thơ ba bàn lùi tê. Lý giả chẳng á, à cha nó chui bàn nhô. Cảm phá là rương lắm, rương cảm phá thế. Ất mình rương là nàng tổng hóa. Thế bà đặt phơ lọ hói. Nâng tâu à. Dây vì xa khá nà ta bận đất cả xa thay nâu tê vừa lô của họ ngay. Khi mẹ nà bà chun quát tâu hay cả khi mẹ cha nà ta thơ cầm cho đòi quát là ông đó. Chậu tệ liếm bà đệ xoàn thịt lệ. Chẳng phơ cầm để dương phơ tèng bà màn đăng này. Chia ca bằng hai nhà khơi thân là nâng tâu xua tê vô lúc rư tâu nở rụa prét ở nâng hiếc đăng thẩm năng ai nói nhau không đó đăng thẩm năng ai hay ca tranh ta bị ca ru nâu hỏa ngay vậy mà nụ dương á tập bôm bằng á tranh bị chật bờ vừa bộ phốt bóng thẩm đây thật chất chia bật thiên nói nhau không ná bọn hành bạp nâng cứ chật à bởi chật nâng chỉ bốn chê tà ná chỉ tua bốt à chê tà ná nâng xâm khăn bờ dương chất ở cọ thế bạc thầm rạch màu mà nô bộ bèng của mía thòm mía thò tầng lai miên chất đòn môn chưa bật thiên mà nô xe tha bà sao vì sai đau chất mà nô mẹ dìa thầm rạch hai một bi chất chê tha bao bốc bà lô ri bà côn mà nẹ xa miên chất bà tốt thế nẹ cư tu bà tu hai phía sở tệ vi tuộc bồ cái đây cả rau tệ vi tuộc vơ cái đây cái đấy tục khang ri sẽ cái đây tục ăn ở về tệ rồi mình cho tám năng bọc cả láng nâu bọc cả nô đôi chia nam trường đôi chia con này rồi tệ cân nam trường cổ cái đấy nhóm đôi chắc miền đây ta chặt đây về miền tô và tô hai cứ chặt đang ngặt rõ hai
Ta ca na chất ạ cọ vì chá có ạ cọ cái đại bộ bật tớ có ạ cọ tàu tàm. Nếu bê đại dương thơ ạ cọ đòi cái vì chá chất bùa miên chất ạ cọ năng ai đó. Paul để hội màu vinh nâng cứ đôi nam chừng. Cô đại trâu con rồi tay cần chẳng. Vì cần bị khởi chân cam nâng vừa tàn oi Paul chia lụng nặng. Cát khá đông mà nô. Rồng tốc khá đông mà nô. Cát khá đông nổ rụa bát. Rồng tốc khá đông nổ rụa bát. Hãy cao tranh bị ruột nâu ở ngay đập bay muọt này nè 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 nhồm khơi nhé khơi muọt đấy. Và ngay đó đập bay muọt đó. Khá đập bay muọt, đập bay chanh, đập bay miếng đó nghe. Đập bay ở ruột chất sắp bay sắp cho nam. Hơi rương bạp ấy cả bạp ta không thật khó là rương mơm khơi. Hình giấy đó thùng lâu, đó thùng sữa. Thế đấy nhồm. Họ khá tiết. Thôi, ta kết an là rũ à prét à rương chiệt kể ơi, nó hê chạm ngọp chạm kết tiên. Vì hình ngọp ấy bạn mà kết à. Là chắc này. Đời xa ấy, đời xa chùm nưa nó có nông cam phò nâng vừa ọt miên rư miên tạch tụi bê. Lộp hẹ tô xạ mô hạ nông vừa thông bê nó có nông chất đi à. Tớ thơ ao hình chắc này. Ôi ta ruột chết ni, ôi ta miên chết ni, ôi ta khoan bao chết ni. Mà chưa hướng cầm phòl. Họ bầu mình chẳng tế. Ôi, à rương ruột prát hướng chết khỏi chẳng cất tiết. Nè, cầm cất chẳng á nhủ. Không à. Cầm cất chẳng ngồi xa. À lâu mơ nhóm anh ta, ôi ta ruột chết ni, ôi ta miên chết ni nâng. Hay sốc chất tổ thơ ạ, có rõ nâng ruột bàn vào màn. Mà ta mà phía. Mơ nhóm chá lao y tình mà ruột bàn màn chá nam đẹp đẹp thật. Bạp tàu nó. Nó ruột còn nó ruột tàu nó. Ôi tờ ruột chết đi ruột ban màn cho nam nhóm. Ruột ban màn cho nam. Ban màn. Hãy ở miên đang miên ban đây khá. Miên cả đời. Cùng ngọp được khi này tế. Dây ngọp chân mong ta. Có. Mà tế ta chân. Nhóm nam trôi chất hay không. Bất tài mến nha nhóm mơ mơ để thơ ạ cọ thả ai ta ruột năng ta ruột bàn của mến. Ruột bàn chật sập cho nam, bài sập cho nam ngọp một khế nâng. Miên bàn lơ kê ná, bàn mở rơi xa mở nâng. Hay dân ta dơ ấy à ruột trăm tay bà phân năng hay ta rong tục nổ ruột bạch rộp rồi rộp mờn cho nam mơ nhóm mơ. Ta đâu thử ấy. Hay là ngôn người chát đó chẳng nhổ. À ca sẽ đạp quạt như vậy, nâng tình ông đôi quạt sẽ lạc đấy, tay lùng ngông. Ồ. Nhưng mơ thơ cam ta rồi dạ phê, bà năng đọc phê tờ rong tốc, khá nông đồ ruộng mến tệnh nà. Nhi cô khiết tờ cắt, xâm lạc cô tờ hai xa pram chá nằm tê. Thế lẽ đồ ruộng tô lỏ ngay, nâng à toàn rùi chết nó nhủ. Nhận nhau mới. Nhi chân sâu ca để cắt xâm lạc chá rút, chỉnh châm chỉ vất hai xa pram chá nằm đài. Thế lẽ đồ rũ tô lỏ ngay à toàn rùi tê. Sật thay bóp tầm buôn nè. Đại mê cha tật thay mình chưa căm mình chưa phân. Bà bật tay à bài dù mốc thế lẽ đồ rũ tăng phí sát sá na bà bốt bà niêm. Các sạp bạc môn bà bốt dớ nghe. Mà tô lỏ ngay có à toàn rùi tê. Thế đấy nhô mẹ lên lấy nhé nào nhô. Rương đồ rũ rương bạc nè. Mình mẹ bày ngay màu bình tê. Chẳng bàn lốt thả ai bà giặt bà giánh. Bà giặt bà giánh miền này thả mạch. Nhồm khôi. Bà giặt bà giánh miền này thả mạch. Bà giánh khá luôn át bà giặt. Nâng ở miền này cái màu bà giặt cho nô dương tế. Bà giặt cài, bà giặt về trà, bà giặt chặt. Hay bà giặt ni mình mến bà giặt lê tế. Lốt ao dương nâng bà giặt ốp bà mạc đôi dương cho nâu ngọt chú rùa lượt đồng thơ mò để miền sài rồi ẩn. À lâu nhôm sầm mây luôn ai mơ thả nhôm nâu mọt chua hay chờ nâu lượn đồng thò muôi nghĩa tộc cầm thơn chua chơi đặt cả tôi nay hay vía là ăn hay nhôm chờ lượn đồng thò nắng ấy xua thành nhôm bà giặt bà bận nà để khai thề ấy cái nhôm bà hái hay cả bà giặt cứ trâu bà giặt hay bà giặt mến bà giặt lề lề nhá nè. Bà giặt mình tên mong à. Đói đâm thật. Hiên tập khuôn tâm mình tích ở miền ngày màu vậy thì. Nâng dàng nà mình. Dương trâu bà giặt trời mùi cái. Bà giặt về cha. Bà giặt chặt bỏ dớn. Ôi chiêng năng thật thiệt. Bà ấy. Bà thật lẽ nó rụt bà thay. Mến màu vậy thì.
sát nổ rụng khá là ở dụng bên nổ rụng mà cát prát ở dụng bì prát tàu nổ rụng với nhé. Mẹn tăng lục đập bì nổ rụng màu prát màu sâu ra cài bìa sâu ra cài màu đê rì chan phót bì đê rì chan màu mà nô phót bì mà nô tàu tê và đá mẹn tăng lấy riêng chẳng ấy nè. Ơ ở tên nà đỏ ra nà mình tuân ở cầm lăng rư ở phòng này cảm tê mình rụi lại. Mình rụi cho nhau nghĩ tê lốp ở bà mà mùi tiệt. Bà nìa cả sáng lốp ở bà mà chạy thả. Khi nông cầm nát sát đại tộc cao à bài dập hôn bố tay ổng bơ căm đại khuôn phơ chi ổng bơ ạc rõ tộc cao thấy mình nghe rụi mở vĩnh ốc bổ mát đôi chi. Khi nông mà hà sở mốt mùi đỏ thông miên mà hà sở mốt mùi đỏ thông khá miên cóc khá miên trời. Khi nông mà hà sở mốt nó miên sát ẩn đá tay mùi khá bà rồi. Sát ảnh đá mùi các bà nụ mà rơi cho năng ngư các bà ta mà đông thế. Hay miên bỏ rõ mà nè. Dơ ôm để miên rồng vuông mốt bân rồng vuông đáy dơ tập cầm. Bà thân á đầm bây ai sát ảnh đá để ngư mà rơi cho năng mà đông nó ngư cho mà một ôm đó mẹ. Hay ôm đó viên đai tàu tăng cho. Cho mà bị cát đai tàu lấy tớ. Cho mà bị lấy đai tàu cao tớ. Cho bị chướng đai tàu bông tớ. Hay sát đắc miên tại mũi nhưng anh mở mà sầm một bỏ con na con ấy hay mở rồi chả nắm vừa ngư mà đong nhôm sầm mai mới vừa ngư bỏ man đốt bàn cho mà một con năng mà đong mà sầm mai mở việc cầm ro bỏ con na ăn nghe thế mình nghe tao mong nhôm đó ban nay thả việc mình nghe cái đồng ca trôn một con năng tê. Tìm mùi có ôm mình tầm mùi. Hay mọt tội tiết. Sẽ mất vừa thống. Sát đáp mình tầm mùi. Mà rồi chẳng nắm về ngược tay mà đó. Hay viên đáy tạm trò tiết. Hay sát đáp mình ngược tay mà lại. Mà đó ngược tầm này mà đó ngược tầm này. Chẳng bàn này thầm mình nghe. Mình bê nà ngược cho mọt có ôm tế. Này mình nghe dàng nà. Nhìn nhô mới. Mình nghe dàng nà. Sát đầy thuyết. Tập cao nâu ạ bài dập hôn bố phát tập bật phơ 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 phơ. Mình nghe ruôi phí ạ bài dập hôn năng mở với chiêng sát năng ngược trong mọt khóm năng tiệt. Chiêng năng tiệt. Vì bố ơi. Vì bố ơi mọt khóm năng ai miên hẹt chạy đón bê khá năng ai chóm á nhồm hẹt chạy đón năng. Bố. Hẹt chạy đón ai miên chóm á. Ai bày lớp buôn lớp ấy chóm á. Vì chạy đón mà hai chạy đón. Tay chẳng phô sát. Đại thầm mình nghe từ bước đó ra nam mình tuân ở cầm lăng nơi ác có xoay là vị bác để khuôn bàn của bà tế mình rụi lời. Rồi dê. Chẳng nhôm cầm cầm kết khay ấy nhôm. Hay nhôm ná. Nhôm ná. Nhôm ná. Cầm kết khay ấy cầm tháng. Nó rụi còn nó rụi tao chăm ngọp chẳng kết thiết cầm kết chăng ấy. Ờ, chưa ai nó rũ hay prát. Ờ, chẳng anh chị đi sân lẹ vào lẹ. Không, nó ngông chẳng phê chá, nhô mà chlát tí chá. Nẹ kết chẳng là ngông hay chlát. À, thầm à, tí hò mùi tiền. Để nẹ kết thả, ờ, chẳng anh chị đi, miên chị đi. À, chị đi khói, bạch kết đi, chẳng kết tiết á. Thầm à, tí hò mùi thả. À, thầm à, riêp chòm hầu, ở nhôm bì xà. Bì xá. Hãy xuất tỏ chăng anh, bà nát. Mà thằng ấy bày bê. Hãy khăn ông mà bê là thằng má. Khăn ông bê cả rồi hộp hai nâng là thằng má ôi trăm buôn đó là. Bân tay môn nâng tỏ lọc tập tế hợp vinh chơi nhôm tầm côi lơ chạc ràng phương ta cả là máu mà. Đột xuống tập bì cả lâu rồi. Thơ ba này bà. Bà rồi. Tì mũi hộp chăng anh à. Chúng anh muốn chúng anh trong bàn ấy ở bàn. À thầm à tôi vô bị thàn xu màu. À vô bị xài dương chất chất ấy. Hãy tìm bí hộp ấy bàn lôi phẩm của anh tiệt. Tại môn nâng tỏ lọc tập tế. Sống chơi tầng quý lươi chạc ràng. Lương đà thầm à đột chung tập bí cả lâu ấy. Ở quý bị lươi cả lạc máu ấy. Ở dù ấy. Nâng tạc lạc máu ấy. Ở rộp mơn cho năm đôi thư lạc nở rũ ấy. Nhận nhóm. Prom ấy nhóm prom ấy. Hãy cho bờ miên mà nô na pro men. Nhưng mà anh thằng này đang lửa ngốc người chả. Lửa ngốc người nhủ. Cái này trong thằng anh mình tích nâng trong bàn lôi. Và đang ngay sọc chặt tổng côi tòa lùi cút đó.
Ai nâng mình là ngôn. Chân nẹ nà để kết thả ai tầm miền chiệt ni tiếng đại ngọp cháu trọp. Chứ bê nẹ miền bà nà cái đó nhầm anh đại khinh áo trọp cho tao chú mũi đà. Hay tiếng đại ta ở ruột chiệt ni. Hay xua thả ruột bàn mán chặt sập sạm, bạc sập sạm ngọp đồ ở kế đấy nè. Hay nhôm ra đầm bầy ruột hay sọc chất bạc của bạc cháu á. Chàm sạp hai chàm cực tiết nè. Chắc ăn miền cái lại nà chá tế sẽ là ngông tả nhộm. Bởi rũ hả chất sắp chân ám hay tỏ đô dơ ạc lẹ nó rũ prát rũ áp cao chân ám á. Hay nó mình là ngông. Hay dương mơ mấp lơm bẩn năng á. Đọc xung bì cửa lô dương trọm ọt bán dương ọt hiền cửa đô hay chấp lương nó rũ. Xua nhô mà chá thơ lọ bù riêng đăng ngay. Đông đáy bà bân đồng bộ tiết bỏ châu khăn nông lương nó rũ ná cầm đau này lương nó rũ. Tại mươi rừng bích tế rừng liê bán. Tại sát để cao thái đôi ạc của gió là vì bác. Tổ cát nâu tì nó đỏ rạp nam mình ốc căng thế. Mình ai slap bàn lời. Hạ nó mô tình đi. Mày miền phư thế chứ. Bà nát nhiều màu bà đau tục ở trà đầm bồn. Còn tổ tù nhiều phòng. Tệ tông rừng căm phòng này tổ tiết nó chở nó nhôm nát. Bởi vọt rừng rào rộp bọc thì khâu của một phần ông. Bởi vọt rừng rào rộp bọc sạch. Sạch các ai đã hào chọc rừng về chân năng. Bởi bồn nê xâm bâu đầy kì chong thầm lẹ cho xâm bâu. Sắp tại cao tranh tùy căm đầy khá luôn thơ. Căm nên là nhóm ắt đôi trọp thì. Căm chỉ mở rộp đọc mình đôi chế. Trọp xâm bạch chỉ mở rộp đọc thì. Trọp xâm bạch chỉ mở rộp đọc. Cảm thấy dương miên chết năng hay dương ngọt tao chào là. Tại rương cam bởi dương bởi bật chết năng hay tao tam dương nó nhôm ná. Nôm ai tao cao thao thạc cam bởi dương nị nế. Nôm ai tao cao. Cam ở bọn thụ miên cam chếp hào bông dương chếp hụt bông rồi bỏ cam. Chân trâu chơi rơ dô cam lọ. Cam mẹp bà đệ xạ rả ná miên cam chế ti nấc rồi lấp. Miên này tao bởi dương cro dương lũng bác thở nấc hơn cam màu bị chết môn nó dương vầm đai lòi tiên. Bây giờ khám áo vầm đàn hai cái thân ai sử bột bóng bài trái chỉ vò lô. Bây giờ là ngông màu bây giờ vầm đàn sẽ đạp thoa sẽ đạp a. Bây giờ chú cốt lý lý màu bây giờ phát sầm băng thơn. Nhiệt nhôm mới. Anh đang thấu đăng nha. Miền cam chỉ tì nước rồi lấp. Bây giờ là dục lây màu bị thơ ba na thì bát. Bây giờ to cro tọc dạ lũng ba ọt ra sầm mát màu bây giờ lùi thập kê. Cát màu miền phê tì bây màu bì dương bà bật khó khăn nông phẩu cam. Nì dây ai kìm chưa hay mọt xôi mọt ạc rõ. Màu bì chết môn dây ạc rõ nhu nhu bùi đạc kê chân phê. Nè khá lá bà đâm bùi mọt rùi tăng bì năng tới tổ bà tổ nà lâu đó mà. À sọp kê đó. Bùi mọt đạc kê. Khá ớt ấy mùi mai âu luôn ai nhá. Sở bùi bìa bùi bì rít. Khá bìa mọt đạc mai. Đó cá chết khởi mà mọt với cho tôi bật tổ nào lâu đó ạ. Mình nô hóa nhỏ. Mình mên cao bị rôn chạc tam cái chân này thế. À lâu mà mình nhôm tầng ốc này để bao và năng nạ kê tổ chân này nhôm chẳng. Hả nhôm. Nạ kê nạ chân này nhôm à. Đại nhôm cao màu xó nạ kê tổ đồ nhôm nó không bù hồi xó đồ xó bày. Để nhôm cao màu trông tri bình lạc cả nạ chẳng ạ. Nẹ nà tàu riêng ở nhôm. Âu nhôm à. Hay nẹ cao màu đấy. Bị ca bị riêng khó văn. Đây mình dùm hiêng chương. Mình là cái tàu cách chương đâu nồng phố nồng. Hạp tê cầm nhôm cầm. Nhiệt nhôm ấy. Cầm máng sạt tăng trở nên tệ. Cầm trở nên bằng tạo sát nhôm tàu trăm. Ba nỉ dây cho mỗi cầm phó lắm. Mà ông quân tay chỉ nẹ chầm lõm con ông bị cầm tay bởi nó. Cầm nẹ riêng chầm. Lưng ngông. Chê. So. Khám áo. Lo. À cơ. Bình lạc cả nạ rư bị cao bởi riêng cầm riêng hai khăn ông phụ xì ấy. Ất miền ông chạy. Hay chắc cầm năng ấy. Chương bật rớt máu ấy. Về nâu chắc ạ. Bởi dương đam phụ lõ máu. Thlọp oi tiên. Thlọp ở xa xa máu. Cát màu miên ở dụ vên, cát màu bò xâm bò xa thla lò miên trọp. Xâm bạc màu chê tờ cung vung chê tờ rơ ban miên phải nha viên vây đạc chạp chê chạp chăm. À nắng tòi dương đằng chăng dương. Miên cam chê ti nực rả lực, nó cứ nực rả lực chăng ạ.
Nè nhôm ná bao phì môn mau dương thlọt thơ ẩm bơ ạc rạ ô à cả lấy nắng ạ cả môn lộp ạc đào tê ạc nạc khơi thlọt chê kê thlọt lạp sát thlọt lùi thọt thlọt khăn kê thlọt đạc tùm ni kê hay thlọt dê nhô nhô kê ớ à nắng báp đào phì lưu sâu lộp tê nạc khơi căng luôn ấy chẳng liệt bỏng chào khlai chọp cam chọp phía chọp về rì cái đấy nhôm ạ nắng cam chỉ tí nạc là lực khơi bờ cảm mắt và đại sa rồi yang cảm mang cả đại sa mi, atma anh thưa cảm ná, atma anh đang tự cảm nụ vinh ná nhom ná, nụ mô tình đi ba ná nhom và đang cho chàng xua cha và thay em mà, atma theo phẳng đam mới tập pray là vinh ấy thử dạy đời cha là thay em ná nhom ná, chàng ba ná và đang cho